Lepia hidup di dunia le mangatole le kalama mangatole kana sanang delay amele jopera delay amele jopera Dia mua dia mua đây là oh delay itu nala orang le mana yang lagi dalam lay narakola delay badan tajampai sana mele ame jopera basu konyo suko la delay kala joana delay itu la orang la dengan bingung delay dalam narakola de badan tajampai Lade mangato kanasaan nang lade ami jopera Lay babu sembayang lade sakali pun tidak Ay itulah orang yang nanda bingung mau dalam marako le badan tajampai Delay pikir bana le para janjinya janji la babu sembayang ay itulah sangai lari bodohnya orang ay pikir bana le oai sugaro ay pantang muka siaga paglato ay garo Lekati bola de no kasih kamu siapa Oh kali di tampilan oleh yang talai sekian semua sekian tahu lah viral loh set YouTube ya Ay di dalam kubur menjadi kawan Tanyo malaikat tanyo malapetan Menanti kiamat didatangkan Tuhan Oh malampau le titian oleh hanyo kalian oleh oleh mustaqim oleh namo titian siapa oleh masuk surga 1000 nonton ay di zaman lainnya tinggi ya kemarin ya Sakit deh ay mencari lagi nyopiti adalah hidup lagi kamati Onyo sanggo oleh nyo salam oleh indah oleh kembali oleh nyawa lalu kok putus ojo apa kan diganti kainan putih indah bagi oleh tigo oleh sajo oleh indah lagi oh jipena dia sekian kali antaro iya panika oh dene ala nande bakonco
Kagakinan patay nene bagurau-gurau malam nan ko Iyo nan surang iyo lagi rantau nan surang nan iyo lagi kakuan yo oleh balagi tulade nyobanan kami yo kalau oleh dikiro Ojo kalau iyo nalagi sabui iyo lagi ni baco kalau indah nalang mulai ya bangla balik kata najau Oke memang konan begitu Ojo kalau lagi Bayi dekaran iyo jo kalau Kesabaran kiat tu bisa diramal dia. Diramal orang lain sih dia. Orang bangkit dari mana? Kisah dan salah. Oh dengan salah sudah iko iyo jo kalau lagi iyo bayi dekaran kau samo meminta meminta iyo denyo asara Tuhan punan kanan kuaso supaya dimurahkan rezeki dari Allah lah yang kayo semoga iyo denyo kita selamat dan iyo kasadonyo kalonan lagi sabui iyo kalonan kaji baco iyo barasola denyo badan iyo denane lenyo oto ya urala denan tinggal Lihat YouTube model mana ada wah aku itu sama minta itu kakuaso supaya nambah denyo nasi iyo nikola dehantayo iyo itu lenan doa dari kita lebasa Oh delay ini bahkan salah babat malaka elonyo Iram orang ni yo kita cubo tukang tuno ikonan ledunio Laden tutu Ha tuti lah. Sikai jati Tabang sekali. Dengki cando si ulanago Adi tak mungkin Yoga sarupo malangoy Jodiri ambo Kadiri ambo Idui umpamo malangoy Coba diambo Oh
nata buang melangoi jauh jauh. Umpamo si padiurai rasa jauh dulu tahu orang lata dian yang tinggi pilihan orang onde lama langoy nan bagadang tangi pilihan orang nan bagadang tangi. oh ya ampun tolong salimuti oh ya angin bawalah den tabang bulian atau buang melangoi jauh Lari ya? jauh. Sedihnya lagu semua aja. Tiga sedang. Bukan itu irama nyola dari kami baru. Orang cina kayak justru orang Oleh dia sedang. begitu penyoban antara juga dirimu. Terus soalnya naik. Oleh lagi bahkan tak bahkan apa ilmu. Oleh lagi elan dia bang labia ambo la tukang undo. Oh supaya nak ajad malu yo. Oleh agak nilai panjatu.
Wabena kami baik irama iyo nyenangko supaya natanang lagi ni dalam nado mulai punya kado kami baru nala pandai pulo Pinang sahabat lagi apalapari kangge indala badau ay kababu wala mama oy badala tunda lesana la kalima ay kababu wala mama oy babungo inda lesa kalima lu Kasih, kepala biar mama oi, kafe macam tuang nanti ujung kasih, kepala biar mama oi, dapat lajan tuang nanti ujung bungo. Kamalay, di kamanumpang badal lalori lagi nagari. Di kamalay, di kamanumpang badal lalori lagi nababini. Kamala ko kadaun siri lanasang mo maswanyo lakajarado. Lagi kasih ay kasih ay kamala pihan mama oy napilajan kurang lagi ujung bungo. Lagi kasih ay kabala dia mama oy ada pimanjan tuan di ujung bungo tamu say timbaro la tampuru ang ade bujung iyo bajolo abi oy bantu abule oy namasu akamtua labi abajan do indo adu bibi bantu abule masu akamtua labi abajan do indo adu bibi Kalau lambe masuk nanti di bawah, atau jola kusi nanta kudo yo ulin ku ya kan jadi ju kan jadi ju abasine ti sudah baru balikan kan gitu tolonglah sang sudah itu beriman mati masuti itulah doa bagikan dan itu delay tentu leyor kami nakabagara lay no bulu delay mato lay mangan dua sumayo iyo na jago Tapi jalan aku tiap uban di kapal
Mbak kue sumbayang sampai penyadan. Oh ya Allah.